Kızıl yoluk türdeycan, kız ömürün gülдейcan. Kız ömürün ötken soň akıl çayıp kelbeyttin kaycan. Tebeli vergin selkinçeге teptirip de gelinçek. Selkinçekti tep albayta sendey gelin elinçek. Oy vay! Айтылсын толық ойымыз, ұрақсат еттен ағайын, тағмар сөзден салайын, үлкен күшеттеріңе тағзым етіп алайын, ақтаңдайдар шекерім, алдарыңа жаяйын, алатаудың суындай, ақыт менде ағайын, алтын күміс нұрындай, әлемге жарық жаяйын, қазақтың қадыры бар қалған, қырғыздан үлкен нар қалған, өзбек тәжік түркменен өте биіктен қалған, айтулы жырау раймалы, амансың ба ағайын, амансың ба ағайын. Raymalama, cevap vermeyiz mi? Kayıptan bana fayda buldum bu. Karlı kaçmışı çırağım, kadırla uçuraşkanda kanagat kılıp duramın. Tavına gelgen ekensin, talpını uçar uvağım. Tazında baytkan sözüne tasele kandı kulağım. Ezime saldım erketay, esil kocaştı uvağım. Ukkansıp kaldım önünden, karağım kazaktım öldüre bulağım. Yılacın kanasındım doğuşum. Yıluluğun bilgizgen, jakşılda utkan adamdın, canına kuvat kirgizgen. Toktop kalgan yürekti, toktosuz gayra жүрgüzgön. Tol gülünde açılgana totele kuşum, sen kimsen? Kıdırıp kana yürüp göp körgön. Suluğuzun kazak kırgızdın, şalili toygu tuş gelgen, şamali velen nurgızdın. Ye bolbosan aylımın adaşıp düşkün asmandan, karagın jarıgısın be yıldızdı. Özün doygana öngdün tüstünü, körbögön özbek elinden görmek dursun ukbagam. Jomokçunun gevinden perişte olup kelbegin, perilergin acerinen. Apkarıp kaldım adaşıp ayta turgan gevimden, jaltana düştü karılığa, jarıgın jalındı jaştığı demine.
Kılımda kızdım atılık, kırgızda kızdım çaçılık. Kızığın görbet yinenin kızıyla basmakluk. Kırgı ekmiçen akın kız pissağa kılalı kurmak başırıp. Kızarıp pışkan ekensin kızgaldak gülde açılıp. Karıgança saparım kayakta girdin yaşınıp. Bojuray bir beye kavus boşotsa dep suluğunu. Bozağın ücele şüvay dilinde bozbanlar kırate şaşırır. Meyvan kız, kana özünüz katıldınız ile özünüz şoförünüz mi? Oy Raymalama, böğrü karısa bir koyluk alı var deyip, bir kızın amınız kalkandı da. Burala basıp turganыңda beleşten kısıl gülündey. Avazın senin nesenin buragan ergen ünündey. Hayerden önü öskensün karagın murda bilinbey. Emi sen kimsin atın surayın, ata teginden uğayın. Atağın kim, aydın kim, ağalar aytçı dayının kim. Sözü çuğun ulantar, söğük tamır kaynın kim. Uruğun kim, tenin kim, uğayın aytçı jönün kim. Tasındavın aytçı sadagana seni talpıntkan eli gerin kim. Bunday aytı şuqmaqandır deyim ya. Ay Raymalı, ses tapmasan mağara kutular. Karikten kanan orunda tökülüp Hakkatta kanan oyuma ölüp Kaygırttın beni kız buragay Men azır qartaygan kestenge
Udurgup kana sananda söyleyip Urtungdan kana gülkünge tөгülüp Ubayga saldın ağangay Attın ay men ulgaygan kestenge Mekendep kana çıkçuna kaybeden Meljiden kana biyip Cay benden bizgilsiz nege Ködönden hırlar çıktı ne bir okmuş Kayrusun kaygılı ucancıda ukkuz Uğuştu kalayık kal kumarganıp Begimay közden otu balbıl canıp Uğuştu ulu gücü göz ayıp Balası ıylavatkan unut kalıp Бізде бет қалмады хан ием. Жаңағы алжыған Раймалы әнші біздің Бегімай қаншық екеуі бір-біріне бүкіл жұрттың көзінше ғашықпыз депті. Бұл құтырған айвандардың жынын қақпасақ, бүкіл қазақтың алдында масқара боламыз. Бұлары нес? Ошонда дил өрттөнүп жарет күндү чалып кара туман Муң канып боздуп калган шорду акын айыкпай махабаттын жаратынан Әбділхан, бөтен жұрттан жек жат күткенде жетістіргенің осы ма? Ер болсаң қылышыңды қайра. Айданайындар, жұрт жақшылары. Беріп таң шығысын, атқан кезде дала дүзге күн нұрын, шашқан кезден ай. Бейнетті күн ұяға, батқан кезде мен сендікпін ағажадай. Мен сендікпін ай. Болчудай бир жакшылык келечекте жакшы эле тилегеним күткөн демеп балкылдап көзүм тартчу эрте кечте барыңды сен дүйнөдө сезсем керек. Эми сен өрттү көрсөң күйүп жанган, муз көрсөң мөңгү көрсөң суусуп аткан, жер көрсөң тереңдерден титреген, куш көрсөң жалгыз учуп бара жаткан, күн көрсөң көз жаш төгүп ыйлап турган, түн көрсөң көөдө ит улган, от көрсөң жалгыз күйгөн тоо башынан жап жалгыз кайык көрсөң толкун урган, жолуңдан бала көрсөң улутуңган, эң катуу ыза көрсөң турмушуңдан, мас көрсөң ыйлап аткан, ырдап аткан, жаш көрсөң бир муңайым бара жаткан, көнүргөн кийим көрсөң жети тылган, ак көрсөң бороон уруп шагысынган. Ошонун баарын мен деп биле бергин, көзүңө көрүнгөндүн баары менмин, жалдырап сени тилсиздиктеп турган. Эми биз кызыл көйнөк шай кийип дуулайбызбы? Кыз өмүрүн бүрдөтүп жыргайбызбы? Кызык сүйүү баянын дастан кылып, кызыл тилди сайратып ырдайбызбы?